Бүгүн биһиги устар бөлөх Сэргэлээх түөлбэтигэр тутуллубут аныгылыы истииллээх, ураты оҥоһуулаах мас дьиэҕэ кэлэн турабыт. Бу дьиэ дизайнын Валентина Спирова оҥорбута. Үтүө күнүнэн, Валентина. Үтүө күнүнэн, күндү доҕоттор. Бу буоллаҕына дьиэ атын проекттартан олох утары дизайнаах буолар. Стилэ эйигин атын, тоҕо диэтэргин чааһына эйигин дьиэ буолан Эргэлээххэ турар дьиэ бэстэр быстарыгар, ол иһин буоллаҕына бу дьиэни мин били туох гына сатаабытым. Более уютнай игин киһи олорор, тыа быыһыгар олорор дьиэтин курдук гына сатаабытым. Чааһынай дьиэ буолан. Гынан баран наһаа боростуойдук гына хааллара сатаабатаҕым. Иһин биир бу кыратык киэргэтэн, онон-манан панеллары, ааннарбытын, ааннар иэччэхтэрин киэргэтэ сатаабытым. Бу дьиэ буоллаҕына биир этээстээх, 76 иилээх уонна эһи көрөргүт курдук бу иккис туохтаах светтаах диэххэ сөп. Бу дьиэ буоллаҕына икки киһи олороругар анаммыт. Хаастаах дьоннор олороллор. Бэйэлэригэр буоллаҕына наһаа улаххана суох, наһаа кырата суох, чөкө соҕус хомуйарга, хайыырга, олорорго дьиэ курдук. Уонна хас биирдии эмиэ бээлэрэ хостоохтор эмиэ тус-туспа сынньаналларыгар бу дьиэ уопсайынан киһи сынньана кэлэр дьиэтэ дьиэ курдук. Ол таас иҥин буолбакка клееный брустан тутуллубут дьиэ. Киһи киирээтин кытта прихожкаҕа киирэр, били сразу залга буолбакка били прихожкаҕа киирэр, онно ааннаабыппыт, наһаа тымныы салгын сразу киирбэтин туһугар тоҕо диэтэргин били ааммыт утары улахан түннүк баар панорамный түннүк, ол түннүкпүт буоллаҕына теплай түннүк гыммыппыт. Онно киирээһин кытта сразу салгыннаах киэҥ-куоҥ буолан көстөрүн туһугар бу маннык били потолога үрдүк буолбута. Онно потолога үрдүк буолан били люстраларын иҥин бартын кытайтан хакаастаабыппыт. Тоҕо диэтэргин манна инник же люстралы көрдүүргэ ыарахан баҕайы этэ. Ол иһин даҕаны чэпчэки буолан тахсыбыта. Бу вообще дьиэни хаһаайканы кытта кэпсэтэн бараммын, хайдаҕын иҥин үчүгэйдик билсиһэн иҥин бараммын, бу киниэхэ маннык дьиэ бассыа дии санаабытым. Бу маннык өҥнөрү игин. Били хайда эрэ айылҕалыы өҥнөрү тутта сатаабытым бу дьиэҕэ. Уонна бу дьиэҕэ буоллаҕына ааннара игин уже бааллар этэ. Мас ааннар этэ, ол ааннара эмиэ биһи хааллара сатаабыттара хаһаайыттар. Ону гынан баран, били наһаа боростуой этэ. Ол иһин киэргэтэ сатааммыт, били туохтаабыппыт наличниктарын иһин уһатан биэрбиппит. Наличниктар буоллаҕына үрдүктэрэ хүрбэ биэс почти 30 сантиметр курдук үрдүктээх оччоҕуна дьиэ эмиэ хайда эрэ туох курдук көстөр. Били кэҥээн көстөр. Ол. Онно бу киирэр ааҥҥа наличниктар бааллар, кинилэр кинилэр өстүөкүлэлэрэ ким оҥорбут этэ дизайнер Туяра Терехова урукку аан этэ. Ону бу ааннарын була уларыппыппыт, ону өстүөкүлэтин хаалларбыппыт. Хааллара сатаабыппыт. Уонна бу өстүөкүлэтин көрөммүн, аа бу интэриэһинэй баайы өҥнөрдөөх, били сибэкки, оһуор иҥин диэн көрбүтүм уонна аһаа бу мантан дьаһаҕаламмыта барыта дьиэбит оччоҕуна барыта били от мас чычаах көс буоларын курдук хайаабытым талбытым талбытым бу маһы эн арыынан оппут эбиккин дии ону хайдах өҥнөөх арыынан оппуккутуй Буллаана һырдык полупрозрачный арыы этэ хаһаайыттар эрдэ мин кэлэрбин хаҕына уже итинэн хоппуттар этэ Ону мин булааны потолоктарын эрэ уонна балкаларын хаалларбытым. Тоҕо диэтэргин балкалары били дьиэҕит балкалаах буоллаҕына, ол балката атын ураты өҥнөөх буолуохтаах. Потологун бээтин рейкаларын һырдык маҕан красканан хоппуппут эмалинан. Онтон бу эстиэн этэ буоллаҕына прозрачный лаах курдугунан хотуллубута мас быһыыта көстөрүн туһугар. Сөп. Онтон бу оливковай өҥ мас дьиэҕэ төһө барсар дии санаатыҥ? Бу маннык оливковай өҥ наһаа үчүгдүк көстөр дии саныыбын. Наһаа олох күп-күөх от күөх дьиэ буолбатах, оливковай була успокаивающий диэххэ сөп. Онно били айылҕа өҥө буолан киһи хараҕа сынньанар. Валентина, бу телевизор турар миэстэтэ эмиэ уратытык оҥоһуллубут эбит дии. Аха, бу телевизор турар миэстэтин киэргэтэ сатаабытым. Бу дьиэ киэргэлэ буолар. Хэп. Ол иһин олох мээнэннэн телевизор эрэ ыйанан хаалбат. Телевизор өттө хайаан даҕаны киэргэтиллиэхтээх мебелинэн дуу, телевизор туох үрдүнэн дуу. Онно буллаана бээтинэн эрэ хааллардахпына мен буодабаайдык көстүө дии санаабытым. Тоҕо диэтэргин биир өттүттэн ааннаах. Онно киириитин уларыппытым мин. Уҥа өттүттэн эмиэ ааннаан биэрбитим, уну симметрияны тутуһа сатаабытым. Ол иһин буоллаана бу барыта гармоничный баайда көстүбүтэ. Аллараа өттүттэн буоллаана тумбочкалаах дьоннор бу буола иһиэннэрдээхтэр иҥин ону иһиэннэр наарханнар олор аһатыыллар ди тумба иҥин үрдүтүгэр ол иһин бу тумбаны наһаа атахтыы иҥин хатаабатаҕым атахтаатахха буоллаана киһи хуйарга хоторго атах быһыгар иҥин үөскүүр ол иһин олох ыйаатахпына эмиэ оҕолор олордохтор эмиэ түһэрэн кээһиэхтэрэ нагрузката улаатар буолан хайаабытым билем олох сиргэ туруорбутум онну манна уурарга эҥин үчүгэй буоларын туһугар онно кэнники даҕаны кинилэр бу миэстэлээхти телевизор уонна тумба икки ардыгар онно буллаҕына хайыахтарын сөп камин туруоруохтарын сөп биокамин оннукка эмиэ розетка им барыта көрүллүбүтэ Онтон бу дьиэбитигэр биһиги икки утуйар хостоохпут, аһыыр кухнялаахпыт, санузел уонна гардеробнай хоһо баар. Онуоха дьэ бу аһыыр сири, кухняны эн хайдах проектаабыккыный? Уонна иин этэ Бастаан буоллаҕына проега олох атын этэ, уҥа өттүнэн турар этэ кухням. Онон наһаа олох кыраҕас баҕайы этэ. Онно санаабытым бу биир хоһу кухня курдук оҥоруохха наада, тоҕо диэтэргин хаһаайка ас астыыр, ыалдьыттары көрсөр, онно улахан соҕус били рабочай зона надо диэн санаабытым. Ол иһин кухняны ол дьики көһөрбүтүм уонна кухняҕа астыы сылдьан остуолга олорон эрэ аһыырга эҥин били айылҕаны дьиэни көрөр, дьиэ таһын көрөр эмиэ үчүгэй баай буолуо диэн санаабытым. Ол иһин кухняны ол дьики көһөрбүтүм. Мас дьиэҕэ кухнята хайдах өҥнөөх буоллаҕына ордук маннык сылаас, истиҥ көрүҥнээх буоларый? Манна буоллаҕына уопсайынан иккиҥи туттубутум. Бу оливковай уонна бежевай. Кинилэр буоллаҕына самый нейтральный өҥнөр. Хэп киһи хараҕын сылаппат диэби курдук. Киһи ылайбат бу маннык өҥнөртөн. Ол иһин буоллаҕына хайаабытым. Ол иһин ити өҥнөрү тутта сатаабытым в равных пропорциях диэххэ сөп. Ото мебель материала ханныгый? Мебель материала иһэ ЛДСП болар, онтон таһа буоллаҕына барта МДФ. Кухня буоллаҕына эмаль это крашенный, онтон буоллаҕына бу гардеробнай утуйар хосторугар пленка этэ. Валентина, бу дьоҕус дьиэҕэ олорооччулар кухня мебелин туруорарга туохха сүрүн болҕомто ууруохтаахтарый? Биһи буоллаҕын кухняҕа ас астыыбытти бастатан туран, ол иһин буоллаҕына ас астыыр иһирбитин хайаан даҕаны өйдүү саныһыйдьахтаахпыт. Буоллаҕына көрөргүт курдук панеллэр тураллар, кинилэр буоллаҕына алюминиевый панели курдук сиигэ суох. Бамбуковай им панель буолбатах, кини буллааны гипсокартоҥҥа турар, турар уонна буллааны плавающий профиллэр бааллар иһигэр тоҕо диэтэргин дьиэ мас дьиэ наар хамсыыр дии ол иһин бу иһигэр буллаан плавающий профиллэр бааллар онно буллаана ол иһин тохто буолбат бу буллаана панеллэр онно үчүгэй баай көстүүлээх дьиҥнээх олох таас курдук Онно били газовая плитка, электрическая плитка аттытыгар үчүгэйдик турар, онно туох даҕаны деформацияламмат да хайаабат даҕаны. Онно бу бу П-образная форма. Бу манна буоллаҕына биһи туох баар муннуктарбытын барытын учуоттаабыппыт. Бу маннык баар. Муннукпутун маннык туттабыт. Онно буоллаҕына манна маннык туттабыт муннукпутун. Маннык тардыллар. Уонна бу маннык кэлэр. Уонна бу мантыкайбытын эмиэ тардыахпытын сөп. Аныгы профиллэр Аныгы, аныгы буоллаҕына системалар. Ону манан буоллаҕына эмиэ хайаандааны сииктээх буолуохта. Мантыкайбытын эмиэ тутта эптээхтик туттубуппут. Хаһайка бартын хайыырын курдук. Элбэх хранениятын элбэтэ хатааммыт. Онно үрдүнэн эмиэ барта верхний полка буолбута буоллар дьиэбит кухнябыт кыччаан биэрэтэ итаа кыараҕа соҕус өссө кыччаан биэрэтэ ол иһин манан буоллаҕына аһаҕас гыммытым киирээкин кытта аһаҕас миэстэ буоларын туһугар онно бу өттүнэн эмиэ аһаҕас гыммытым онно манан буллаҕына маннык эмиэ аһыллар бу. Ширинатын учуоттуоххутун наада ааҥҥыттан көрөн. Уонна маннык аҕырыллаллар барыта. Маны кэнники кофемашина һээкэйдэрин ууралларыгар. Ону оннук кофемашина иҥин уурар буоллаххытына розеткаҕытын туһунан умнумуоххутун наада. Аҕа дьонноро Мексика кытта олороллор, онно биир мексиканка баар. Бile ама ийэтэ хаха аҕата буоллааны мексиканец, оны ол кыыс буоллааны художница, оны хаха херин ахтаһаны сылдьан бу маннык хартыынаны уруһуйдаан ыыппыт этэ. Кини аата буоллааны Чавес диэн художница биллиилээх Мексикаттан сылдьар, онно хахахааннаах кыыс. Уопсайынан бу дьиэҕэ биһиги элбэх хартыынаны көрөбүт дии. Киирэргэ эмиэ хас даҕаны худуоһунньук үлэтэ баар. Бу дьиэҕэ буоллаҕына наһаа элбэх хартыына баар. Ити хартыыналар дьиэни буоллаҕына характердаах буолан көрдөрөр дии. Били арааһына хартыыналар бааллара эмиэ дьиэҕэ туох баҕайы буолар, уютно буолар. Кухнябыт буоллаҕына потолога бастаан хаптаһыннар этэ. Онно хаптаһын быыһа улахан баҕайы этэ. Били наһаа быыстаах баайды көстөр эбит дьаһанаабыппыт. Ол иһин кэнники кухняны туруоран бараммыт давай маны ыламмыт натяжной потолоктаан кэһиэххэ диэн буолбута. Онно кымыппыт үчүгэй баай эбит. Били дьиэбит һырдыга эҥин более законченный вид биэрбитэ потолога. Натяжной потолок буоллаан кухняҕа баар, санузелга баар уонна кинини утуйар хоһугар баар. Мас дьиэҕэ буоллаҕына уотун хайаан даҕаны ытыахха наада буоллаҕа дии. Ол иһин розеткаларын, выключателлэрин буоллаҕына көстүбэт өттүттэн таһаара сатаабытым. Били биир өттүнэн. Ол иһин бу манан иҥин холобура көстүбэт аннараа өттүнэн көстөр хэп. Онно олох били барыахтаах иһиринэн муннуктарынан иҥин ыыта сатаабытым холобура онно игин били залга оччоҕуна киһи хараҕар улаханнык быраҕыллыбат. Уонна розеткалар кэнники бэҕэтигэр индиатор оҥостор буоллахытына плинтус үрдүнэн туруоруохха сөп. Ити били плинтустан наһаа өссө 10-15 сүрбэйин сантиметр тардыбаххарын сразу плинтус үрдүгэр уурдахха эмиэ үчүгэйдик көстөр. Онтон выключателлэр буоллаҕына билигин аныгылыы технологиялар бааллар. Эһи буоллаҕына Wi-Fi инан үлэли Bluetooth-унан үлэлиэхтэрин сөп. Выключателлэрэ буоллаҕына провода суох буолар. Уонна Bluetooth-унан сразу светильникка холбуохха сөп. Били эстиэнэни игин үүттээбэххэ, хайаабахха, ыарахан баайыһыналаах проводканы таппахха. Онно проводкатын буллаҕына тугунан эрэ ыытыаххытын сөп оччоҕуна били для розеток эрэ тардыахха сөп. Онтон бу дьиэ сылаас муосталаах диэбитиҥ дии? Бу дьиэ буоллаҕына муостата сылаас, муостата эрэ сылаас буолбакка түннүктэрэ эмиэ сылаас. Улахан баай панорамный түннүктэрдээх, ол түннүгэ буоллаҕына теплый түннүк диэн буолар. Подогревтаах түннүк. Ол иһин кырыарбат иҥин кыһын. Үчүгэй баай түннүктэр. Ол түннүк бэйэтэ сылтар буолар дуу эбэтэр хайдах ону киһи билэн атылаһыктааҕый? Аха, бу түннүгү буоллаҕына туспа сыаналаах, туспа ааҕыллар уонна проводтаах. Уонна ол за счет электричества температура теплый пол курдук маннык регулируйдугут электро электро окно с подогревом диэн буолар. Ол Дьокуускайга оннук оннугу оҥороллор. Чааһынай дьиэҕэ наһаа үчүгэй. Оччоҕуна аллараа өттүнэн туох иҥин наадата суох коллектор. Ат батарея эмиэ наадата суох курдук буолар. Бу буоллаҕына дьахтар утуйар хоһо көрөргүт курдук наһаа элбэх айылҕа өҥнөрүн туттубутум, айылҕа чычаахтар бааллар, от, мас, сибэкки диир курдук. Уонна наһаа элбэх оттоох буолара эмиэ интэриэһинэй баайдык көстөр. Ол иһин буоллаҕына бу кини бэйэтин гардеробнайын бежевый өҥү туттубутум. Бу розеткаларын, выключателларын иҥин туох баҕайы этэ таларга. Көрөргө курдук бу гипсокартон, ол гипсокартон аныгар эмиэ бу проводтара көстүбэт, ол иһинэн тардыбыппыт. Бу буоллаҕына афреска диэн буолар, оччоҕуна обой курдук гынаар били сиигэ суох Онно текстурата буллаана били приятный баҕайы буолар. Уман бу буоллаҕына изголовьета лен курдук. Бу готовай туох орон көдьүһатаабыппыт бастаан бэйэбит оҥотторооргуммуппут онтон бу маһаҕыҥҥа киирэ сылдьаммыт маннык орону көрөн баран уу биһи дьиэбит хабасса дии санаабыппыт хаһайка дьиэтигэр ону как раз бу били лен иҥин туохтар айылҕа туохтарыгар майгыныллар дьэ текстуратыгар ол иһин бу еще баайдык бассыбыта диэххэ сөп. Уһабыыта эмиэ били крупная иҥин буолан. Эмиэ еще бай туох да лишнее игин суох. Валентина, эн хас биирдии детальга болҕомто уурабын диэбитиҥ дии. Ону биһиги бу ыскаапааныгар уонна ти истиэнэҕэ эмиэ бэлиэтии көрөбүт. Бу буоллаҕына ыскааппыт көрөргү курдук маннык оһуордаах дии. Ол оһуора буоллаҕына ровно бу манан барыахтаах диэммин эмиэ уот бөҕөтүн аахпытым бастарын туһугар һэ. Онно бу выключатель маны учуоттуохха наада һэ. Манан розеткалардаахпыт сөп. Розеткаларбыт чааһынай дьиэлэргэ кинилэр буоллаан тахан тураллар һэ. Ону буоллаҕына аан аһарбытыгар утуйарбыт мэһэйдиэн һэп. Ол иһин бу мэһэйдээбэтин туһугар биһи манан наращиваниелаабыппыт техническэй туох курдук. Онтон мас дьиэҕэ эн ордук ханнык муоста барсар дии саныыгыный? Мас дьиэҕэ уопсайынан эмиэ натуральнай иһин соҕус маста туохтары туттуохха сөп. Холобура, кварц винил үчүгэй гынан баран температурнай режимин туттуохха наада хайаан даҕаны. Били температуратын наһаа үрдүк гыннахытына ол кварц винилгыт даҕаны, ламинаккыт даҕаны любой материал буллаҕына хобуллан хаалын, алдьанан хаалыан сөп, били элэйэн хаалыан сөп. Ол иһин температурный теплый поллаах буоллаххытына хайаан даҕаны температурный режимҥытын тутуһуоххутун наада. Эбэтэр оннук тутуһуоххутун баҕарбат буоллаххытына керамограниттыахха сөп. Керамогранит гынан баран хаамарга эҥин хайда эрэ хөрүн баай буолар. Ол иһин наар ол теплый полгутун тута сылдьыаххытын наада температуратын үрдүккэ. Ол иһин ол били хаһаайыттар бээлэри талаллар, мин буоллаҕына хайата туох үчүгэйдээҕин кэпсиибин, онно кинилэр бээлэри талаллар. Валентина, бу мас дьиэҕэ утуйар хоско хайдах өҥнөөх түннүк хабыыта ордук барсар дии саныыгыный? Манна мебель өҥүн эмиэ учуоттуур буоллахпыт дии. Аха, уопсайынан текстура, ткань, хэп, били штора эҥин биһи буоллаҕына общай дьиэ концепциятыттан хайыбыт аттанабыт диир курдук. Онтон мин манна буоллаҕына туох наһаа блестящая эҥин буолбахха натуральный соус өҥнөрү тутта сатаабытым уонна текстуралары бу штораларга. Оны полупрозрачный тюль, онно тюльгутун талар булахана наһаа маннык килимэрдээбэт иҥин. Прозрачный. Аха, нарын соус, онно туох блин, леон курдук иҥин көстөрүн туһугар. Леон уопсайынан мас дьиэҕэ еще баады көстөр. Билигин буоллаҕына биһи санузелга кэлэн турабыт, хаһаайыттар санузелларыгар. Ону көрөргө курдук ханан даҕаны били туох иҥин көстүбэт пластиковай турбалар иҥин көстүбэттэр. Ону буоллаҕына мен мебель быыһыгар кистии сатаабытым. Уҥа өттүтүнэн буоллаҕына биһиэхэ душ турар дьоммут буоллаҕына бэлэрэ баҕарбыттара душ туруораары тоҕо дэтэргин били ванна үрдүтүгэр ыттарга түһэргэ иҥин устугуннахпай буолу халтыраан иҥин буолуон сөп. Ол иһин били дууһу ордорбуттара күнээ һууналларыгар ол иһин бу маннык душтаабыппыт. Барта керамогранит бу буоллаҕына эмиэ керамогранит ону сорох дьоннор буоллаҕына обой дьаһаныыллар. Аны чааһынай дьиэҕэ маннык Хибэккилээх оһуордаах буолар керамограниты талбытым. Онно маннык үчүгэй бай браалаабытым. Эмиэ чычаахтардаах иҥин. Онно бу санузелга өр баайда курдаабытым хөп. Били вытяжкалыыбын дуһуохту диэн. Чааһына дьиэҕэ үксүн вытяжкалаабаттар батта дии. Онно токуйдаан токуйдаан баран все-таки вытяжкалыыр эбиппит. Онно була вытяжка буоллаана манан светильник бар бу трековый светильник диэн профиль. Ол профиль иһигэр кистэнэн турар. Хара профиль иһигэр. Ол иһин били холобура төкүнүк вытяжкайын көстүбэт кини уламан холбонор. Аха, буона вытяжкабыт. Уонна буллаҕана били улахан хоос раковина гына хатаабытым. Били дьахтар һээкэйдэр эҥин элбэх баай булааччы. Били хуунарга тараанарга бу эмиэ киэҥ куоҥ буоларын туһугар. Бу выдвижной ящиктар, ол муонан булааны астахха инен техническай люктаах буолар, онно били обслуживайдырга. Онно манан булар эмиэ радиатордардаахпыт, манан була үүттээх, онно бу аһыллар эмиэ тут техническай если что аһар курдук олох бүөлээн кээспэтэхпит. Бу өттүнэн буоллаҕына стиральная машина турар. Уна стиральная машина, уна сушильная машина бар. Уна стиральная, уна сушильная машина аана ааннара буоллаҕына хайаан даҕаны наар аһаҕас туруохтаахтар. Оны били миэстэ бөҕөтүн ылар Ол иһин оннук ылбатын туһугар бу хаҥас өттүнэн аанын булааны кылгас гыммытым. Ол иһин били аһылла аһаҕас турарыгар дьон хаамарыгар мэһэйдээбэт. Онно бу буоллаҕына полностью унитаз үрдүн манан иҥ керама граниттаабатаҕым били наһаа арахсыа дии санаабытым. Барыта биир. композиция буолан көстөрүн туһугар эмиэ күөх гыммытым. Онно обычно мас дьиэҕэ бу маннык коллекторны разводкатын була аллараа айын баай туруорааччылар дьоннор. Ону мин олох туруорсаммын унитаз үтүтэр туруоттарбытым. Бу буоллаҕына эмиэ гигиенический душтаах. Уонна сорох дьоннор бу көрөр курдук туох туалетные держатели биир курдук тутааччылар. Оны мен буоллаҕына маннык туттахха хаһан даҕаны түспэт. Бу туохтара муостаҕа түспэт. Валентина санузел муостатын керамогранит гыммыт эбиккин дии. Аха, муостата керамогранит, онно буоллаҕына сорох дьоннор бу глянцевый керамогранит хэрэхтээх паайы, кутталлаах паайын дииллэр, но көстүүтэ үчүгэй баай буолан, биһи буоллаҕа коврик ылбыппыт, онно душтанан баран маннык сразу коврик өттөнөрүн курдук. Эмиэ муостата теплай буолар. Душ иһэ буоллаҕына матовый керамогранит. Онно бу олох улахан хуоттааҕа да, ааммыт улаханнык аһалларыгар игин Бартын учуоттаан ааҕан туран хайаабыппыт. Киэҥ баҕайы ванна буолбута. Онно били куорат дьиэтин курдук оҥоро сатаабыппыт. Гынан баран бу мастарын иҥин хааллара сатаан. Бу санузелтан тахааппытын кытта маннык кыракый хоско киирэбит. Бу буоллаҕына хос техническэй хос диэн буолар. Хин биир чааһынай дьиэҕэ киһи тэриллэрэ эҥин элбэх паайа буолар. Мына морозильная камера, лаар эҥин. Ону били лаардар эҥин туруорбахалар бу морозильный камераны туруорбуппут. Бүттүтүгэр бу эмиэ техническая ыскаапка. Онно урут буоллаҕына бу манна аан турар этэ. Бу мантан киирэр этибит кухняҕа. Ону миэстэ бөҕөтүн кухня сиир икки били били улахан түннүк утары улахан аан иҥин диэбит курдук ол иһин бу өттүнэн ааны хаппыппыт. Ону били мас дьиэ буолан көстө сылдьар буолла сиигэ. Ол иһин буоллаҕына бу маны маннык хабан кээспиппит мебелинэн уонна били швабралары иҥин манна туттар ыскаап курдук көстүбүтэ. Ону киһи көрдөҕүнэ били улахан ыскаап курдук манан буоллаҕына кыракый ыскааптар, манан буоллаҕына уже улахан ыскааптар буолаллар. Бу техническэй ыскааптар. Манан буоллаҕына робот пылесос ылыахтаахтар. Робот пылесос иҥин бу өттүнэн туруохтаах. Онно били үчүгэй диэн били коридорга сразу туалеттан сразу общей зонаҕа таххыбаккыт санузелтан бастаан хоско таххаҕыт ол кэнниттэн общей зонаҕа таххаҕыт били унитаз санузел хоһо сразу залга таххара наһаа хоччото хуохпаайты көстөөччү. Валентина, уонна дьэ бу кыраасканы таларга эмби көрөөччүлэрбитигэр эми сүбэлээххин дии. Мин сүбэлиэхпин баҕарабын. Кыраасканы ылар буоллаххытына хараазы элбэх оҕус кыраасканы ылыахха наада хаччыгытын кэччэммэххэрин тоҕо диэтэргин бу мас дьиэ буоллаҕына иһин бир хамсыыр хайыыр диэ кудук ти. Онно особенно бу эмаль краска буоллаҕына били ааҥҥыт маскыт буоллаҕына кэҥиэн хэп оччоҕуна били хииктэнэн хаалар онно краскалаары гыннахытына көстө атын атын красканы атлаһаары гыннахытына пигмент атын буолан хаалан хэп хэп ол иһин буоллаҕына ону эһиги хайыаххытын наада элбэх оҕуһулуоххытын наада эбитэр буоллаҕына ааны бартын биир өҥүнэн краскалаан кэһиэххэ наада. Бу дьиэ инженернай коммуникацията ханна турарый? Бу дьиэ инженернай коммуникацията бастаан буоллаҕына дьиэ иһигэр туруораары гыммыттара, онтон кэлин буоллаҕына һээһи кэйэни элбэх буолан дьиэ таһыгар таһаарбыттара, онно кыракый котельнай туппуттара, онно ол котельнайга дьэ барыта турар, ол уулара, оһохторо иһин барыта оннараа турар. Гынан баран ол дьиэ итиитин тугун биһи буоллаҕына бу санузелтан регулируйдуубут хайаан даҕаны ол котельныйга таххыбаккарын. Валентина билигин кэнники кэмҥэ саха дьоно мас дьиэҕэ тардыһар буолла, туттар буолла. Онуоха дьэ саамай сүрүнэ ханнык быраабылалары билиэхтээҕий? Уонна тутуһуохтааҕый? Бастатан туран, биһи буоллаҕына мас дьиэбит хатаан биһи кэнники эһи дизайнердары ыҥырдахытына биһи истиэнэбитин хатаан уларыппаппыт. Ол иһин хайаан даҕаны бастаан планировкатын хакастыаххытын наада. Дизайнердарга тоҕо диэтэргин строительнай компаниялар кинилэр тутуунан эрэ дьарыктаналлар. Кинилэр проектара буоллаҕына били учуоттамматах буолар. Мебеллэрэ, киһи хайдах олороро игин. Ол иһин бастаан дизайнердарга эһип дьиэ планын хакастыаххытын наада. Ол кэнниттэн строителлэргэ тиийэҕит уонна материалларын хакастыаххытын наада. Бу бырайыаккын дьэ төһө табыллыбыт дии санаатыҥ? Бу проект буоллаҕына мин санаабар наһаа үчүгэйдик табыллыбыт. Туох баар дууһабын, санаабын бартын манна киллэрбитим. Дьонноро даҕаны эмиэ эйигин үчүгэй баа дьоннор этэ ыаллар. Онно миэстэтэ даҕаны үчүгэй баа этэ. Онон сөбүлээн тураммын бу дьиэнинэн киэн туттабын диэхпин сөп.